السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Allah taala Kuran Korimor mazé formadde, ói manúic, ze manúice niki Allar rastar mazé nizor adoijja mahbuba mal ókkol hóssa goré, Allar rastar mazé hóssa goré, Allar rastar mazé hóssa goré de yíanottú murad óilde, zemon hójor mazé hóssa goré, jihador mazé hóssa goré, fokiror hóssa goré, miskin ókkolor hóssa goré, endilla yetim ókkolor hóssa goré, nizor beçi fuain fuaindor hóssa goré, endilla aziz adoijja manúic ókkolore sáhaijjo modot goré, endilla modrasa ókkolor mazé hóssa goré, endilla manúic iín kiyór mesal? Ó manúicor mesal, ze manúiccúa niki ze honó uggúa maincé uggúa dana lagaiyé, toi dana íbattún háñttua sára neille, foittek sárar mazé 100 100 dana asé. Toi foittek sárar mazé 100 100 dana óiye, في كل سنبلة 100 حبة. Endilla maincór mesal. Motolob óilde, algoros mot hotá óilde, ze honó maincé niki uggúa foicá Allar rastar mazé hóssa goijjé de óile, e uggúa foicá Allar rastar mazé hóssa goijjé de yíanor ajor ar sówab 700 gúnna Allah Robbul Alamine ítinir amolnamar mazé likí dibo. Toi ehón to zibá mousum soler, íba óilde mosjid ar modrasar mazé sañdar mousum. Toi manúic ólor dorozar mazé sañda goittó zaile manúic ól beci ítara sówab goille ki ajor de de yían nozanor harone aijja ulamaye keram ókkolore ítara niforot goré. Toi añára e hotá, e boyan iín fúnor baade aijja óite zedún añárar hañsé honó endilla dini modrasattún zodi sañda goittó aiyé de óile añára ítarare ferot nodiyum, aró kúcir sáte añára ítarare izzot goríyum. Faqat wallahu a'lam.